Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khashiya rabbah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim. Kepada Bapak Ustaz, satu orang tiga pertanyaan. Satu majelis taklim, tiga pertanyaannya kepada Bapak Ustaz. Hujan-hujan begini biasa. Kadang orang lagi enak-enaknya tidur, mengambil orang jadi tidak semangat, tidak terasa kita punya semangat majelis hari ini. Saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana ilal Islam wa hadana ila siratin mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. وقال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Ada ibadah yang telah kita lakukan selama hidup di dunia. Apakah
amalan keburukan tersebut? Yakni amalan keburukan yang berasal dari lisan kita, ucapan kita, perkataan kita, obrolan kita, gosip-gosip kita di pinggir jalan, di penjual sayur, di pasar, di toko dan lain-lain.